Wak, main, Wak. Ini lotre gamelan kan? Iyo, Don. Nak nyobo apo? Nah, Wak, main, Wak. 5.000 limo kali, eh. Beuh. Menang nian, Don, caknyo. Iyolah, Wak. Demi cinta, gunung kudaki, lautan kuseberangi. Wow, cak lirik lagu, Don. Ya sudah. Selamat mencoba. Iya. Semoga beruntung. Sial nian, kalah terus. Mungkin percobaan berikutnyo, Don, kau bisa menang. Duit tinggal 1.000 ini. Nah, Wak, percobaan terakhir. Percobaan terakhir. Nah, Don, semoga beruntung dan menang. Nah. Wak, akhirnyo aku menang jugo, Wak. Wak, aku nak mobil gamot, Wak. Beuh, menang, eh. Oke, mobil gamot. Oh, ini dio. Selamat, Don. Ah, dapat mobil lemot. Wuhuhu. Nah, Dil, dibelike Ibal mobil remote baru kau. Awet-awet ye main e, jangan baru 5 menit lah rusak. Ya, yuk. Ye, aku dapat mobil remote. Terima kasih, eh. Bagus nian ini. Ayo. Sio-sio be aku bejuang. Duit sampe habis.